الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьезда цебесеб дарсил ахиралда бицун нилъеца ГӀабдулмутӀалибги хун, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гъосул валилъун, гъосул кверщел жиндихъ бугевлъун, гъов хьихьулевлъун, гъосул имгӀал Абу ТӀалиб лъугьанила. Гьанчи Абу ТӀалиб, диналъул вацал, гӀемер жинди цо боцӀцӀимал гьечӀев чи вукӀуна. Ва цогиял гӀадилан цо гӀемер жинди боцӀцӀимал бугев чи вукӀунаро. Цинги кидаго жиндирго хъизан кӀудияв чиги вукӀуна. Гъозу гӀемерисел гӀемерисел хъизан, лъималги рукӀунарилаха гӀемер. Хъизанги кӀудияв, боцӀцӀималги дагьав чи вукӀанила Абу ТӀалиб, аварагасул имгӀал. Гъолги цинги гъосул хъизанха, жалго кваналеб, гьав авараг гъосухъе жеги гъосул рокъов вачӀине цевеха, жалго кваналеб мехацаги, киналго цадахъ ракӀарун кванай, отдельно кванай рокъоб бугеб жо гӀорцӀуларонило. А гьединги дагь боцӀцӀимал рукӀанила гъозулха рокъоб. Гьанчи авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьазухъе вачӀаралдаса гьал гӀорцӀанила гьав кодо рокъоб бугеб гьав кваницаха. Гъов я радал кваназе, я къаси кваназе гъозие бокьараб мехаца, хъизаналъе Абу ТӀалибица авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, ахӀила абуланила, ахӀуланила гъов. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кваналан гъоза цадахъ. Гьанчи гъозие отдельно цо чияс квананицин кьунеб букӀараб гъоб квен, гьагъаб авараг цадахъ кванаялъ нахъецин хутӀуланила гьагъаб квенха. Гьанчи рахь жо букӀуни, цин аварагас гьекъоланила гьагъаб жо, досул кӀида жаниса гъоб рахьха, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, цинги хутӀарацаги гьекъоланила. А хӀакъикъаталда гьагъаб сутӀа-цӀураб рахь цо чияс лъугьинабулеб жоха. Гъодилан аварагас гьекъеялъ, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, киназего гӀезеги гӀоланила, нахъецин хутӀуланила гъобха. Гьанже гъол лъимал, нилъеда лъалаха, кьижун рахъараб мехаца радал, лъимал рахъараб мехаца хич-хичун расгун, гьебго гъоб берадул махӀцинги бакӀарун рукӀунарищха? Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, гьав вахъараб мехаца, гъоб тӀад хараб гӀадилан рас, нахги бахун хараб гӀадин рас букӀунар аварагасул. Вообще кьижараб мехаца гъолъ расги хич-хичизаричӀунха. Бералги рукӀунарилан сурма бахараб жо гӀадилан, расги гьав махӀцин гьечӀунха, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул. Радал вахъараб цоги лъималазул букӀунареб жоха. Жо Умму Айманица, гъов хьихьарав, Умму Айманица абулаго, жинда авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цогӀаги зигардила вихьичӀила, я вакъунила, я къечонилаги абунха. Жинда цогӀаги вихьичӀила. Я гьитӀинав вукӀинда, я кӀудияв вукӀун хадусанха. Цоги гьаб бицунебго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дила радал вахъуланила тӀаде, вахъин-вахъун Замзам гьекъоланила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Цин хадуб жедеца квен жо гъосие гьадин кьураб мехаца кваназе вачӀарал аварагасда абидал, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абулана жив гӀорцӀун вугила. Гьадилан абулана гъос аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасха. Гьединго Абу ТӀалибе гӀодов лъезе, гӀодов тӀад чӀезеха букӀунеб кӀараб, лъолеб кӀараб къандалъул гъов гурин кӀусуларев, гъов тӀад кӀусанила гъода авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гъов тӀад кӀусиялъ Абу ТӀалибица абунила, гьасда жиндирго цо кӀудияб цо букӀине бугеб Аллагьас жинде кьезебги макъам чувствовать гьабун батилин, гъодалъун гьединан лъикӀалдалъун гьалкъутӀанила Абу ТӀалибицаха гъов гъощиб гьабураб мехаца. Живго Абу ТӀалибицасан бицунеб буго, Зил Мажазила абураб бакӀ. ГӀарафалдасаги, ГӀарафа мегӀералдасаги 4-5 километр доб гӀамуги бакӀ бугила, гьагъараб рукӀанила, гъоба букӀана цин гъоб жагьилияб заманалъе цебеги бицун букӀана базар. Гьагъаба базаралда вукӀанила жив аварагун цадахъ, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламгун цадахъ. Жин кутакалда цо къеч речӀчӀанила жинда, къечанила жив. Цинги жив зигарданила жиндирго племянникас аварагасха, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, жинцаги абунила жив къечон вугила аварагасде. Абу ТӀалибица абугцин жинца гъоб абичӀила гъосухъ цо гьекъезе лъим бихьунха, гъосухъги лъим букӀинчӀила, гъоб уже гъоб къечалъул кутакалъ цо яхӀ гьабизе кӀвечӀого жинца жиндирго племянникасде аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абунила жив къечон вугила. Жаса абулаго рекӀун вукӀарав авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, рещтӀанила, рещтӀинеги рещтӀун цӀеханила цинги, я жиндир имгӀал, мун къечонищила, жинца абуна унила. Гьанчи гъос эгъе гъвазабунила ракьалда тӀад, абулаго Абу ТӀалибица. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ракьалда тӀад эгъе гъвазабунила, цоги риваяталда абулаго ганчӀида тӀад гъвазабунила эгъе, цинги дагь мехханила эгъеха жаниб. Гьебмехалъ гьабатлъан бачӀанила лъим, бицунебго Абу ТӀалибица. Жинца гъоб гьекъезеги гьекъанила, гӀорцӀизегӀанха цин. Гъос жинда цӀехана, мун гӀорцӀаравщила. Жинца абунила, гӀорцӀанила. ЦӀидасан гьагъадинанго тӀад хӀетӀелъун мерхьанила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гъоб букӀухъе расги букӀинчӀо гьадин нахъе анила гъоблъинха. Гьадинаб жо гьабунила, кканила авараггун, гӀалайгьиссалату вассаламгун, базаралда. Цоги гьасул вукӀарав гъов Зубайрил абурав, ГӀабдулмутӀалибил вас, аварагасул гьединго имгӀал, аварагасул инсул радуной вацха. Гьавгун цадахъ, гьав Зубайргун цадахъ, 12 сон жиндир букӀараб мехалъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ун вуго Йеменалде базаралъ. Гьанже доб Йеменалде инаго доба букӀун буго цо кӀкӀал. Гъоб кӀкӀалалда аскӀорехун букӀун буго гӀалхул гъоб бихьинал варанаби, гӀадан чи дорехун ине жинца, жидеца риччалароха тӀадеги кӀанцӀун. Гьанже авараг 12 сон барав гьитӀинав вас авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рещтӀанила жиндирго вараниялдаса, инеги ун гьагъаб именно гъоб бихьинаб вараниялда рекӀанила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гъов авараг цин вихьараб мехалъ гъов гъудинал гӀадамал тӀаде кӀанцӀулел рукӀарал варанабиха, гъоб беганила, бегизеги бегун, аб жиндирго аб керен ракьалда лъазе лъугьанила бихьинаб вараниха. Цинги жиндирасаги рещтӀун, гьагъаб бихьинаб гьагъаб вараниялда рекӀанила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьедилан гьелдаги рекӀун, гъол цадахъ рукӀарал гъол цогун, цо жиндирго имгӀалгун жогун, гъоб бакӀ баханила гъозха. Гьанже гьас бицунеб буго цоги Зубайрица, гъоб базаралдаса, базарги гьабун нахъе рачӀинаго, гьагъабго кӀкӀал, жидеца бахине кколеб кӀкӀал, гъоб кутакалда гъоб лъим бугоанила гъоса мачӀина, лъел цӀун бугоанила гъоб. Цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абунила, жинда хадур-хадур рилълъайила, жив инила цеве гъолде гъоб лъелъеха, лъеде данде гъой. Жив гъов авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, анила гъове, цинги жалги хадур рилълъанила, гьагъаб авараг гъоб лъеде аскӀове щвараб мехалъ Аллагьас гьаб кинабниги гьаб лъим бакъвазабунила, гъоб бахине кколеб ккарабха. Гьединал гъобги бакъвазабун, цинги жал абичӀин хӀалда дорасан гъобги бахун дорехун анила, цинги Маккаялда бицинарищха, бицана гьадинаб жо кканила абун, гӀадамацаги абунилаха, гьав васасул цебесеб кӀудияб букӀинесеб бугила абунила къурайшияца. Гьанже цо къоялъ Абу ТӀалиб гъоб Шамалде базаралъ ине вагъарараб мехалъ, уже гъов инаго кутакалда пашманлъанила авараг гьитӀинав чиха. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъов инда жиндего букӀинебги цо, гъов гьечӀо гъосдехун букӀинебги хьулалъха. Гъов ватӀалъиялъ гьадинан пашманлъанила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цоги риваяталда абулаго, гъов Абу ТӀалибил вараниги ккун чӀанила авараг. Вараниги ккун чӀанила, мун, дун гьанив лъидеги тӀамун тун мун инав вугев, я эмен гьечӀев, я эбел гьечӀев жив, ай цадахъ вачейила кӀиямха. Гьадин абунила Абу ТӀалибде аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Абу ТӀалибица абулаго, Аллагьас гьаги, жинца мун жинда цадахъ вачине вуго, жив дудасаги ватӀалъизе гьечӀо, мун дидасаги ватӀалъизе гьечӀо. Гьединан гъоб Шамалде къватӀире рахъанила аварагги вачун Абу ТӀалиб. Гьанже гьаниб кьучӀаб рагӀилъун рукӀунагуналъул цо гьеб мехалъ аварагас вукӀана 9 сон. Гьагъабгун тӀоцебесеб Шамалъул сапаралда къватӀиве ваккараб мехалъ. Цоги риваят буго, 12 сон букӀанила аварагасул абураб. Гьаниб буго абула, кьучӀаб бергьинаб рагӀи бугила 9 сон букӀанила. Цин цоги риваят буго, 12 сонгиха, 2 моцӀги 10 къоги букӀанила абулебха. Я 12 сонха, я 9 сон бугеб мехалъ рахъанила къватӀире. Гьединанго жиндаго нахъаги рекӀинав вукӀанила Абу ТӀалибица аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, инаго гъуре, гьебго гьагъал гъоле насраниязул, христианазул цо гӀибадат гьабулеб бакӀ, чиги унца гъоре щванила гьал. Щвараб мехалъ гъос цӀеханила Абу ТӀалибда, гьав вас щивила дуда цадахъ вугев? Гъос абуна, Абу ТӀалибица абуна, жиндир вас вугила. Цинги гъов чияс абунила, гьев дур вас гурила. Рес гьечӀила гьесул вас, гьесул эмен хӀанчи чӀаго вукӀин. Гьебго ха нилъеца гӀемер гьаниб нилъее бицун бачӀунеб, эмен чӀаго гьечӀолъи гъозул тӀахьазда хъвараб аварагасул гӀаламаталдаса букӀиналъха. Цинги бицанила гъос, жиндир вацасул вас вугилев. Вацасул вас вугилев бицанила, цинги гьасги абунила гъосде, гьев чиясдаса, гьев васасдаса бер босугел цев цӀунейила, гьеб Шам гьеб мехалъ вообще-го Персидская империялъул кверщалъ букӀараб букӀанха Шам. Гьеб бакӀалъе ригуца вачунгел абунила гьасги. Гьел жугьутӀаде лъан гьесие зарал гьабизе бугила, чӀвазе вугила гъозха, абунила гьас. Гьанже дальшеги анила, гьединго Абу ТӀалиб цогиги гьединабго, цогиявги вуго кашишасул гъоре кканилавха. Гъосги гьабго жо цӀехан досде. Гьавасасул, гьав щивила, жиндир васил абда, гьасул эмен, гьев дур вас вукӀине рес гьечӀила, гьасул эменги чӀаго вукӀине рес гьечӀила, гьеб жидер тӀахьазда бугеб гӀаламаталдаса бугила. Гьебила абуна цинги жинца жиндир васил абда, гъосги абуна гьадинанго. Гьев вас цӀунейила, гьагъаб Персидский империялъул жанире лъугьиналдаса гьагъаб бакӀалъ ругел жугьутӀаца гьесие авара гьабизе бугила. Абунила гъозги. Гьеб мехалъ гьав кӀиявлиги гьас цӀехарав гьав кашишас цӀехеда, жуго аварагасда гьитӀинав чиясда Абу ТӀалибица абула, я жиндир вацасул васила, дуда гьал чагӀаца бицунеб жо рагӀунаб бугебщила. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, я имгӀалила, дуца инкар гьабугейила БетӀергьан Аллагьасул къудраталде. Ай, БетӀергьан Аллагьасул къудрат жив ватизе рес бугила абураб жо гъосул, гъосдеха. Дуца инкар гьабугейила гьез бицунеб жоялде, БетӀергьан Аллагьасул хӀал кӀолила кинабго жоялдеха. Гьадин абуна гьитӀинав аварагас жиндирго имгӀаласде. Гьанчи хадур инаго, гьазул гьаб кинабго караван чӀанила гъоб Бусра шагьаралда. Нилъеца цебеги бицун букӀараб Бусра шагьаралда чӀанила, гьенив вукӀанила гьев кашиш, гьав вуханчи гьал кашишазулго главныйха. Кинабниги гъол насраниязул гьаб именно гьав вукӀи бакӀал, гьаб гъозул гъоб гӀибадат гьабулеб бакӀал букӀанила, бугила гъоб ГӀиса аварагасдаса бахъараб, гъоб бищун гъол чӀахӀиял кашишаца цоцахъе гьадилан кьун бачӀинабугеха, цояв хведа, цояв гъова бищун главный кашиш гъозул вукӀунеб бакӀал букӀанила гъоба. Гьелги чӀанила гьенив цинги, гьел чӀолеб бакӀалъ гьенив вукӀанила Бусраялда гьебго леб, гьеб жедер гӀибадат гьабулеб бакӀалъ, гьевго кашиш, главный кашиш гъозул БахӀирайилги абун. БахӀирайилги абун, ну, гьесде цӀар БахӀира букӀунечӀо гьесде цӀар, цӀар букӀун буго гьесул Жаржис. Гьабги аварагзабазул цӀар руго, Жаржис. Авараг, гӀалайгьиссалам, гъодинаб цӀар букӀанила гьасул. Цоги риваяталда абулаго, Сиржис букӀанила гьасде цӀар гьав БахӀираде. Гьеб, гьаб цинги БахӀиралда жо тӀоцӀар букӀанила гьасул. Гьединав цинги гьенир чӀанила гъоха. Гьел Абу ТӀалибги гьеб инабги гьеб караванха, гъобе базаралъ инабги гьеб чӀанила гьенир. Гьавги цинги, диналъ вацал, гъовго гьагъаб хисичӀеб насраниял диналда нахъвилълъароха. Гьав цинги именно гьагъаб ГӀиса аварагас васият гьабураб дин, мисал, ГӀиса аварагас, гӀалайгьиссалам, васият гьабураб, гьавурав чи кӀодолъараб мехалъ гъос цогиясе васият гьадин бацӀцӀад бачӀараб динха. Гьединан васият, БахӀирахъе щвараб жо гьадин цинги гьав хисичӀеб диналда нахъвилълъароха, вукӀарав гьав ГӀиса аварагас диналда нахъвилълъарав БахӀира. Гьединан гьеб хисичӀев вукӀиналъ, гьединаб цинги битӀараб гьеб диналда нахъвилълъун вукӀиналъ гьаниб бицунабго Ибну Къутайбатица, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, вижинелде цеве гьаракь рагӀанила абулеб, ахӀулеб гӀадамаздаха, гьаб ракьалда тӀад бищун лъикӀал чагӀиха гьанчиха авараг вижинелде цеве лъабго чи вугин. Цояв уна Раба бину Бараил абурав чи, гьевго цинги гьединабго бацӀцӀадаб диналда нахъвилълъарав чи вукӀунго, гьеб абунила цӀар рагӀанила, цоги абуго гьалав цин кӀиявли БахӀира. Гьев вугин ракьалда бищун лъикӀав, лъаб абулев вугин жеги вижун гьечӀев, ай авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьединав чи вукӀунго БахӀираха, гьедин бацӀцӀадаб диналда нахъвилълъарав. Гьанчи цере-церего гӀадан именно гъозул караван унеб бакӀха, гъозул къабила унеб бакӀ, Шамалде базар унеб бакӀ, нуха букӀун буго Басра шагьар. Гъора цересан гъосул келесалда цересан гьал обычный цереги къурайшал гӀемер унел рукӀун руго гьенисанха. Амма цереха, цере цогӀаги нухалъ гьел гьенир чӀараб мехалъги цогӀаги гьев БахӀира гьезде кӀалъанцин вукӀун гьечӀо. Я гьезда аскӀов вачӀун вукӀунго, я кӀалъалев вукӀунго гъов гъовха. Гьаб соналъ БахӀираца гъозие квенги гьабун буго, гӀемераб квенха. Гьабун буго живго гьаб жиндирго келесалда жанив вугеб мехалъ, гъоб къабилалда жанив вуго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, вихьунго гьасда рачӀинаго. Дораса гьалъул гьанир рачӀинагоха, цинги гьагъабго БахӀирада бихьунго гъоле гъоб накъул парча аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, садахъ букӀунеб букӀараб. Цинги гъол гъотӀода гъоб кинабго къабила рещтӀун буго, рещтӀун, гъоб гъотӀода гъоркьги рещтӀун, гъоб жоялда гъоркьха, гъоб именно рагӀдулалда гъоркь рещтӀанила гьал киналго. Гьанчи гъоб накӀкӀалъухъ балагьанила БахӀира, гъоб гъотӀода гъоркь рещтӀараб мехалъ гъоб накӀкӀалда тӀадчӀанила, гъоб гъотӀода тӀадчӀанила гъоб накӀкӀха. Гъоб бакӀалъ рещтӀун ругелъул гъоб дальше инчӀого чӀанила гъоба гъоб накӀкӀ. Цинги Гъоб гъотӀол гӀаркьалаби аварагасдехун гьетӀанила, гьетӀула рихьанила гъосда. Ай гъол гьитӀинав чилъида гъол чӀахӀиял гъозда цадахъ рукӀарал чаца кинацаго радукье, радулги лъуре жалгоги ун, ай авараг дагьав цо раду гьечӀеб бакӀалъ гӀадан ккараб мехацаха, гъоб тӀадул гъоб накӀкӀуб гьарчаги чӀун, цинги гьагъал гӀаркьалаби аварагасдехун гьетӀанила, гъоб гъосие раду гьабизеха. Гьединаб бихьанила Бахирада. Гьанже цинги ритӀанила Бахираца гъозухъе чагӀи, къурайшияхъе чагӀи, жинца нужее гӀемераб квенги гьабунги, я къурайшиязул гьаб агьлу, жиндеги цинги бокьунги нуж киналго рачӀине, киналго нужер гьитӀинал, кӀудиял, нужер лагъзал, нужер озденал чагӀи киналго гьенив чи хутӀичӀунха. Цинги гъол къурайшияца цояс абунила, жидеца цояги чи гьанув теларо, рачӀинила нижила абун лугъ. РачӀанил гьанже рачӀараб мехаца цоял къурайшиял цӀехолаго асде, я Бахирайила, жакъа цо кутакалда цо батӀаяб хӀал бихьулила дур. Дуца жакъа нижее квенги бугила гьабун, дуца цебе ниж гьанисан кида аниги дуца гьабулареб букӀараб. Гьеб квенги бугила дуца нижее гьабун, щибила дуе цо кӀудияб цо иш батила дур. Бахираца мугъ битӀараб бугила, кӀудияб иш бугила. Дур нужеца бицунеб жоха, ну, кин буго, нуж цин жиндир гьалбал ругила, жиндиги бокьун бугила нужее цинги хъулухъ гьабизе. Дица нужее цинги квенги хӀадурун бугила, нужеца гьеб кванайила кинацаго. Гъол ракӀарани гъол кваниде, амма авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гъоб гъотӀода гъоркье гьеб рукъаялда аскӀов танила гьаз, гъос киналго рачӀайилан абураха. Гьанже ракӀарани кванида сверун гъол, цинги балагьараб мехаца Бахира гъол рачӀаразухъе, гъосда гъоб цинги гъоб накӀкӀуб гьарча бихьичӀила гъозулъ. РачӀаразулъ гьаб накӀкӀуб гьарча бихьичӀила, цинги гъоб аварагасул гӀаламат лъун бугеха, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул. Гьас цинги абунила гъосде, жинца нужеде абун букӀан гурин киналго рачӀайин, гъола чи течӀунха, жинца нужеде гьарун букӀан гурин. Цинги гьаз абунила, жидер киналго рачӀун, амма цо гьитӀинав вас вугилаха, дова хутӀунха, дова тун. Цинги абунила гьас гьасде, нужеца гьеб гьабугейила, гьев ахӀейила гьаниве, гьев васги нужеда цадахъ кваназе ахӀейила гьев. Цинги кигӀан цо къабихӀаб жолаха нужеца гьабураб, кваназе нужгоги рачӀун, дова цинги гьитӀинав вас живго доваги тун. Гьединан гъос абида цинги вахъун анила цо гъова чине битӀараб бугила дур, гьеб жо цинги цо нижеда хъатлъанги цо хӀалихьалъи бугилаги абун анила гъов гъова чине. Гьав гьадиланав Абу ТӀалибил васасул вас вугилев цадахъ вугевлаги абун анила гъова чине, вачӀанила гъовги вачун гъов. ВачӀанила, вачӀараб мехаца гъов Бахира кутакалда цин гъосухъ валагьизе лъугьанила аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, валагьанила, валагьанила, цинги уже гъосул черхалдеги валагьанила, кинабго гъосул румахъ, берахъ, хӀатӀахъги валагьун, гъов черхалдеги валагьанила аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасулха, валагьанила цинги, валагьизеги валагьун. Гьас цинги уже цӀидасанги цо проверить гьабун, кинабго гӀаламат рихьиларищ гъоб, печатги бихьан гъосда мугъзада гъосул, гьас абулеб буго гьанже гьасде, аварагасде Бахираца, жинца дуде Латалъеги ГӀузаялъеги гӀоло гьарулила жинца кьураб суалалде жаваб кьейин. Латги ГӀузаги доб Къурайшиялъ рукӀараб, дозул рукӀараб кӀиго кӀудияб хъанчха. Бахираца абуго дол цоял гьал цадахъ рукӀарал гъоздалъун гьедулаги ран. Гьадин абуна аварагас гъоз. Аварагас цинги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абунила, жинде гьеб кӀиябго, гьеб хъанчадалъун дуца щиб гьабуге, цӀехогела щибниги жоха. Цинги абунила цӀидасан Бахираца гъосде, жив цинги гьезда нахъвилълъун чи гурила абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цинги Бахираца абуна, жинца Аллагьасе гӀоло гьарула дуде жинца цӀехараб жо суал кье. Гьеб мехалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абунила, дуего бокьараб жинде цӀехейила. Цинги лъугьанила гъов цӀехезе аварагасде, гъосул хӀалалъул, гъов кьижулеб куцалъул, гъосул вообще хьвада-чӀвадиялъул, кинаб жоялъулха. Цинги гъос бицарабщинаб жо, гьагъа Бахирахъ бугеб гӀелму, Бахирахъ бугеб тӀахьазда бугеб жоялъ данде кканила, гьаб заманалъул авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вукӀин гьавха. Данде кканила гъов. Цинги гъов кванан жо кинабго лъараб мехалъ Абу ТӀалибиде Бахираца абунила, гьав вас щивила. Дуе гьав вас щивила, гъов гьемияц гъов цо гьаде абураб, гьасги абуна цин жиндир вас вукӀила, гьас абуна цинги, гьев дур вас гурев рес гьечӀила дур вас вукӀине, щайгурелъул гьесул эмен вукӀин, чӀаго вукӀине рес гьечӀила, цинги абуна жиндир вацас вас вукӀила. Цингиги цӀехана эмен кида хайила гъосул хварав. Гьас абунила, гьав эбелалъул чорхолъ вукӀараб мехалъ хванила, битӀарабгила абунила гъоз. Цинги эбел кидайила хварай, гьев гьавун цо дагьаб мехалъ хванила, гьев гьитӀинаб вугеб мехалъ хванила абунила эмен гъос Абу ТӀалибица, гьебги абуна битӀараб бугила. Ай гъобги хавун нилъеца бицун букӀараб, гьадинабго авараглъиялъул гӀаламатазул тӀахьазда букӀараб эмен ургьив вугеб мехалъ хвезе вуго, эбелги дагьаб мехалъ хвезе вуго, дедушкахъе щвезе вуго, гъовги хвезе вуго, дядяца хьихьизе вуго, гьеб хакинабго. Цинги гьас абуна, гъосде мун нахъ хуссайила, дальше Шамалде инчӀого, гьав дурго вацасул аскӀов вачун дове нахъ хуссайила мун. Дуца гьев цӀунейила жугьутӀадасаги. Аллагьас гьакӀила гьедулавго гьав, гьазда гьавги, гъозда гьавги вихьани, жинда гьасул лъараб жо, гьасул лъугьараб сифатал кинабго жо лъани, гьел гьезде тӀаде кӀанцӀизе ругила. Цинги гьев дур вацасул васасул кутакаб тӀадегӀанаб иш букӀине бугила хадуб, гьединан бугила жидер тӀахьазда бачӀине гьесул хӀакъалъулъ. Гьас хадубги БахӀирацасе дуда лъайила, дица дуе гьал насихӀат гьабугила, мун гӀедегӀила нахъе Маккаялде, гьев чи дуца гьев вас вачунгела цӀовеха. Гьединан абунила БахӀираца, дальшеги абуна, гьев гьесда мун гурхӀулевщила, гьев дурго вацасул васасдаса, вас абуна жо гурхӀулел гьесдаха. Гьелцинги абунила гъосде, Аллагьас гьаги гьевги вачун мун Шамалде ани, дуца гьагъаб бакӀги бахун мун гъов Шамалде жаниве лъугьанеха, гьел жугьутӀаца гьев авараг чӀвазе вугила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьев нахъвуссинавила. Гьев нахъвуссинавила. Гьениб цин цоги риваят буго, малъа, ца гьагъадинаб гъов кӀалъалаго, гьадинса БахӀира вуссараб мехалъ анкьуял гъол жугьутӀазул рачӀина рихьула гъосда гъуре тӀаде. Щибила нужее къваригӀараб абида, гъоз абула, жал ритӀун ругила, гъол гъобги хӀатта гьагъадилан цо, именно щибаб мелочь букӀун буго аварагасул гъозул тӀахьазда хъван, жидер тӀахьазда ва нилъер тӀахьазда бугила хъван, гьади-гьадинаб пуланаб мехалда сапаралдеги вачӀун, Шамалде жаниве лъугьунев вугин авараг. Жал цинги гъол ханас киса-кирего кинабниги кибего бугеб нухалъ тун чагӀиги ругила, гъов валагьизе гъол чӀвазе ритӀун ругила жал. Гъос абула цинги гъол БахӀираца гъозде, нужеда кинила ккола Аллагьас цо жо букӀине хъван бугеб мехалъ, гъоб жо букӀунебищила чара гьечӀого. Щиб данде чӀаниги ха букӀунила абула гъоз. Гьеб жоги бугила, гьав ахирисев авараг вугила Аллагьасго хъварав. Цинги гъодилан гъозухъа къотӀиги босанила гьасие аварагасе зарал гьабунгутӀизе, гъолги гьасда аскӀор чӀанила, анкьалго жал хӀанчи сразу нахъе ана гъол ханас жал чӀвалилаги абунха. Гьадиланги абун, цо риваяталда абулго живго цинги Абу ТӀалиб анила гъовги вачун Маккалде, цоги риваяталда цоги цадахъ вукӀарал ритӀана аварагги вачун нахъе Маккалдеха. Ай гъодилан Шамалде гъовги ритӀичӀогонха. Гьединаб къиса кканила Абу ТӀалибил авараггун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламгун, гъуре иналъул. Шамалде иналъулха. Гьеб буго тӀоцебесеб нух, диналъул вацал, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Шамалде арав, кӀиабилеб хадуб бачӀинехъе нилъее, кӀиабилеб Хадижатил базаркъазаргун иневго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъове Шамалде, гьединанго цинги цогиги аварагасул мугӀжизаталги рихьизе гура. Гьанчи авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьанчи гьитӀинав вукӀарав гьагъаб гӀолохъанчиги, гьитӀинав, гьитӀинав чигиха, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жагьилияб заманалда гӀолохъабалъ рукӀарал кинабниги жоялдаса авараг Аллагьас цӀунана. Гъозулъ рукӀарал обычно гъоз гьарулел къабихӀалщинал жоялдасагиха, гьеб кинабниги жоялдаса авараг Аллагьас цӀунана, щайгурелъул БетӀергьан Аллагьас тӀаса вищунгелъул кинабниги, кинадасаго жиндир тӀабигӀат гьебцинавлъун, кинадасаго жив ритӀухъавлъун, цинги кинадасаго жинца аманат цӀунулевлъун, кинабниги тӀабигӀат Аллагьас гьесие кьун бугелъул, гьелъ Аллагьас цӀунанила гъов гьаб кинабго жоялдасаха. Гьанже гьанир нилъер рехсоларого, чанги гъол случаял рукӀарал аварагасул гъоб заман гъозул обычный жал рукӀарал авараг Аллагьас гъолдаса цӀунараб куцалъулха. Аварагас жинца бицунебго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гъол гьез лъимал рукӀанила жидер цо расанкӀаби гьаризе, жиндир дандиялха лъимал ганчӀал раччула. ГанчӀал раччула рукӀараб мехалъ гъоцинго гъоркьан ретӀел, борхизеги борхун гӀаврат цебеги лъунха, гъоб гьаниб гъажи бетӀералдаги лъун, гъоб унтунгутӀи бигьа букӀиналаги, гъоб гъажи бетӀерал гамачӀги лъун рукӀана гъозул баччул. Жинцаги цинги гъоркьан борхизе борхун гъоб гӀаврат цебеги лъунха жо баччизейила балараб мехалъ, жинасул кутакалда нахъасан гьадинан кьабунила жинда. Кутакалдаха кьабунила, кьабизеги кьабун, гъос щиб гьабунила. Жинде абунила, дурго гьеб изар, гьеб гъоркьан ретӀел букӀухъе букӀаралъубе биччайила, гьаниб гъажи бутӀрулъ лъечӀогун абунила жиндеха. Жинца гьеб цинги цӀидасан букӀухъе гъос щиб гьабунилаха. Гъоба бахчанила гӀаврат, гӀавратги бахчун жиндирго гъажи бетӀералдалъун гьадилан баччанила жинца гамачӀ. Гьадинаб случаясул лъабго буго налъуца бицун. Цо гьеб буго лъималгун цадахъ, кӀиабилеб буго гъобго Абу ТӀалибица гъоб Замзам къачӀараб мехаца, къачӀалеб букӀараб мехаца, гьединанго гъозго гӀадин гӀарабаца обычно гьабулеб букӀараб жохо, гъоркьан ретӀел тӀадеги борхун, гъоб гьаниб гамачӀилъун бачи гьеб мехацаги гьедилан букӀанила жинца кӀиабилеб гьабула, гьенибги гьедиланго жинде гӀаврат бахчейила абунила. Лъабабилеб гьагъабго, гъоле гъоб КагӀба рукъ, гъоз кьучӀалде щвезегӀан биххизе биххун цӀидасан балеб мехаца къурайшияца. Гьагъабаги, гьагъадиланго жинде цинги ахӀун гьаракьалъ бачӀанила дурго гьеб гӀаврат бахчейила абун. Ай гьагъадилан цӀунанила жо гьездаса гьединабщинаб жоялъ. Цоги ГӀали асхӀабас бицунеб буго, жинда авараг рагӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулев, гъоб кӀиго нухалъ хиял гьабунила жинца, гъоб жагьилаб заманалда обычно гӀолохъабаца кеф босулеб букӀарал жал гьаризейилаха. КӀиго нухалъ жинца хиял гьабуна, кӀиябго нухалъги БетӀергьан Аллагьас жо цӀунанила, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цо бицунеб буго аварагас жинцаго, жо гъой гӀияда вукӀараб мехаца Маккаялъул рагӀалдаха, жинде бокьанила Маккаялде жагьаралде жанив гъой гӀолохъабазде аскӀов ине, гъолгун цадахъ рогьина хабар-кӀалалда, гьагъаб цинги ихтилат-кефалда сордо рогьинеха. Жинда цадахъ вукӀарасде, гъоб жидерго гӀияда вукӀарав цогиясде жинца абунила, гьал жиндир гӀиядлъи жо, гьал гӀиядеги мун валагьила жив гьадин цо сордо Маккаялда гьоркьобун радал вачӀинеха. Анила жив Маккаялъул рукъзазул рагӀалде щвараб мехаца жинда цо музыка жо рагӀанила гъоба бетенха. Жинда цӀехана цинги гьаб щибин гьадин пуланав чиясе пуланай чӀужугӀадан ячунайгила абунила цин ихтилат-кефалда рукӀанила, жив цинги каказ гъоб музыкалъул жо гӀенеккизе гъодаса кеф босила жив лъараб мехаца, гъоб макьуги бачӀун гьабал жо кьижун кканила. Ай гьабал Аллагьас кьижизавун вуха. Жо кьижанила, кьижун кканила, гьагъаб уже гъоб кутакаб гъоб бакъул багӀариялъ гурони жо ворчӀизеги гьечӀила. Уже гъоб кьижун ккун хадуб бакъ багӀараб мехаца ворчӀанила жо. КӀиабилеб сордоялъ гьедиланго, гъодиланго цӀидасан вачӀанила жо дове, гьагъадиланго гӀолохъабигун гьадилан гъоб щиб гьабизейилаги абун, гьагъадинго жо кьижизавунила, тӀокӀоцинги жо гьелде тӀадеги вуссинчӀила абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, Аллагьас живги кӀодо гьавунила жинде авараглъи кьеялдалъун абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьединго буго Умму Айманица, гьелевго авараг хьихьарай Умму Айманица бицунеб буго, Буванатилаги абун цоги хъанчи букӀун буго къурайшиязул. Цо соналъ жаниб цо праздник букӀун буго къурайшиязул, гъолде аскӀоригун гьабулеб, гъолъие гъол жалги хъолел, гъолда аскӀор гъобги кӀодо гьабулеб, радалалдаса къасирлъизан гъоба гӀид гьабулеб гъолда цевеха. Цинги авараг унар рукӀунго гъой, кутакалда Абу ТӀалибги ццин бахъанила аварагасда, лъагӀелалда лъинчӀеб мехаца гъов аварагасул инсуяца гъозулги бахъанила ццин, гъов цинги бадичӀо гьарунила аварагасда. Мун цинги цадахъги вачӀун цо жамагӀатги кӀодолъилевлъащила мун хӀинкъунги, гьадинаб щайила дуца мун жидее хилифлъулев, гьадинаб нилъер киназего праздникалго гурила гьаб лъайилаги абуха. Гьеб мехаца цинги авараг анила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъовгун, гъодилан инаго, гъозаса цинги цо тӀагӀанила авараг. Гъодинан гъовеги унха, гъоб бакӀалъеги ун, цинги вачӀанила вообще хӀинкъун, сородилаго хӀинкъун авараг, цинги гъорлъан гъосе щибила дуелаги. Аварагас абуна цинги, жив хӀинкъун вугила жинде цо шветӀабаца зарал гьабун батилин, абунила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Гьаз абуна цинги БетӀергьан Аллагьас, гьедин шветӀабаца дуе зарал гьабизе толарила, гьединаб лъикӀабщинаб тӀабигӀатал ругев дуеха, гъозда гъоркьги Аминила, божи бугила цӀар жидеца кьуралъуха авараг вукӀарав. Дуе гьедин гъол цинги рес гьечӀила, гъодинаб зарал гьабизейила абунила, цинги гъол цинги щибила дуда бихьараб? ШветӀабаца жо гурилевила, щибила дуда бихьараб? Амма гьас аварагас абун цинги щибаб нухалъ, жив хъанчалде аскӀове гӀагарлъизейила лъугьараб мехаца, гъоло гъов праздникалдаха гӀагарлъизе лъугьараб мехаца, жинда цеве чӀванила хъахӀав, ворхатав чи. Ай, гьевги вугила цинги малаикзабазда гьес гьаракь гьабуна цинги довегӀан айилан гьесиялдаги абунха. Гьел хъанчалда аскӀове къагила довегӀан айилан гьесиялдаги абунха. Гьединанцин аварагас абуго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цинги тӀокӀав гьезде гьедилан гъорщиванниги аскӀовеги жив къайчӀила гьенивха. Гьединго ГӀайшатица бицунеб буго, радияллагьу тагӀала гӀангьаялъ, жинда рагӀанила аварагас абулев, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Аварагас абуго, жинда рагӀанила Зайд бин ГӀамр бин Нуфайлил абулев чи, гьав вукӀан лъица бицун цеве гъоло руччаби, гьарурал ясал, гъол чӀаго рукъуларонищха? Гъоб бакӀа цинги гьалас гъол хвасар гьарулев вукӀарав чи. Гьел нуж гьел хьихьизе захӀмалъун батани, нужее гьел жинца хьихьила, лакӀаб жинхъего хвасар гьарулев вукӀарав чи ГӀамр бин Нуфайл. Зайд бин ГӀамр бин Нуфайлха. Аварагас бицунеб жинда гьавурагӀанила абула, Къурайши бадиб чӀвай гьабун. Гъозул хъанчазе гъол гӀиялъе жо хъола, рихьа хъолеб мехацаха. Гьас гъозе абуна, БетӀергьан Аллагьас бижанила гьеб гӀиялъе жоги. Гьелъие БетӀергьан Аллагьас гъодисан лъинги рещтӀан бижин абунила, нужеца цинги Аллагь тун цоги жоялъе бугил гьел хъола. Гъодлан бадиб чӀвай гьабула, хел гъов заман жинда гъов цинги гьагъу Зайдха. Аварагас абуго цинги жинца цинги киданиги гьагъаб гъулгъубго хъанчи, хъураб гьагъаб, хъураб жо бокьараб хӀайван букӀа, варани букӀа, гӀиялъе жо букӀа жинцаги кваначӀила. Гьанже гьав Зайд вугилан мехалъ, нилъеца цебе бицун букӀинчӀо, лебго бацӀцӀадаб дин балагьун къункъуял рукӀанила Къурайшаз гъозул хъанчаз гъозул гьалъи гьабулеб куцги жоги бихьун гъоза бадиб чӀвайги абун гъовги тун арал. ХӀакъаб дин балагьунха. Гьав вукӀана гъозул цо вукӀана Варакъат бину Навфал. Гьеб нилъее хадубги вачӀине вуго аварагасе вахӀю рещтӀунеб мехалъ вукӀинебгиха. Гьеб цоги вуго аварагасул вацгӀал вукӀана гъов цоги, Умаматила, Умайматила абураб ГӀабдулмутӀалибил яс йикӀана аварагасул ункъалха. Гъолъул вас цоги вукӀана, гьезулъа цояв вугила гьав. Гьавги вукӀунго цинги ГӀумар асхӀабасул, радияллагьу гӀангьу, вацгӀал гьале гьав чи, гьав Зайд бин ГӀамр бин Нуфайл. Гъов цинги гъоле гъодиланго гьеб мехалъ гъов хъанчаде вагълъи гьабиялъухъ жоги, гъоз бадиб чӀвай гьабулеб мехалъ гьав, гьасул, ГӀумар асхӀабасул эмен ХатӀабица, гьасул дяда халчияс гъос гъов Маккаги тезабун ХӀиралда вукӀунго тун, дова хъаралзабги тун вукӀунго Маккалде гьав виччангутӀизе. Гьасдила доба пасалъи гьабулила гьав. Гьав вахъунго къватӀиве Шамалдехун бацӀцӀадаб дин балагьун, гьале гьав чиха. Вахъун вуго къватӀиве, дове Шамалде щунго гьав, Шамалде щвараб мехалъ дова гьевго кашиш, гъова бацӀцӀадаб дин балагьун кашиш ватун, гъос абунго жив вугила бацӀцӀадаб дин балагьун. Гъос абунго, хӀанчи дуда гьеб надираб жо бугила, щакаб жо бугила дуда ватизе, амма мун вачӀараб бакӀалъ, заман щун бугила, авараг, ахирисев авараг загьирлъизе именно мун вачӀараб бакӀалъ. Гъодин абида, вахъанила къватӀиве, цӀидасан нахъе инеха, аварагасда иман лъезеха, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нухав хванила гьав. Цоги риваяталда абуго цинги, ГӀамир бин РабигӀатила абурав чияс бицунеб буго, гьасде абунго сагъ нухав вукӀараб мехалъ дандчӀварав чиясдаха, жив гьадилан валагьун чӀун вугин аварагасухъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Зайдицаха абуго, ИсмагӀилил наслуялъа жив вугев, жинца гьесда гьев, жинда щакаб жо бугин, жив гьевго дандчӀваялдаха, жив щакаб жо бугин, цинги, амма жив жинца гьев, гьесул динги жинца къабул гьабулин, жинца гьевги тасдикъ гьавулин, жинца нугӀлъиги гьабулин, гьев авараг вугин. Гьанже гьав ГӀамириде абулаго гьас, Аллагьас дуе халат гӀурмиги кьун гьев аварагго мун дандчӀвани, жиндир рахъалъан салам бицейила гьесде, аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абуна гьав Зайдица. Цинги ГӀамирица абулаго жинца ислам босараб мехалъ гьагъаб жинца, гьагъас бицараб салам жинца аварагасде бицанила, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде бицанила, аварагасги салам нахъбуссинабулеб гьесул. Гьадилан аварагасда иманги лъун, гъосул вас, гьедиланго аварагасда иманги лъун вачӀарав гьав Зайдил вас, гъосги абуна аварагасда: «Я Аллагьасул Расул, дуда жиндир эмен кинав чи вукӀарав, лъалаха дуда рагӀанилав кинав чи вукӀаравали, гъосие дугӀа гьабейила». Аварагас дугӀаги гьабунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъосие. Гъолъул магӀна нилъеда лъалаха, капурчиясе дугӀа гьабуларелъул. Гъодилан иманалда хванила абураб жоха. Гьединал къисаби ккун руго, диналъул вацал. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьагъаб гӀолохъан вукӀиндаго, гьагъаб кинабниги гьаб къабихӀабщинаб жоялдаса цӀунанила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Чи хадусилас нилъеца бицина аварагасул гӀияде иналъулги цоги жо хурхараб жогиха. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.